Инноваци проекчӗсене аталантарасси, ҫак тытӑмри усламҫӑсене хушма тӗревпе тивӗҫтересси, наукӑпа техника енӗпе ҫамрӑк ӑсчахсене палӑртасси, ӑслӑлӑхпа тата техника тытӑмӗнче пӗчӗк тата вӑтам услама аталантармалли фонд йӗркелекен «Умник» проект шӑпах ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Асӑннӑ проекта республика 2007-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене «Каскад Групп» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗнче чысларӗҫ. «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ автоматика продукцине калӑплас енӗпе тимлет. Кунта промышленноҫ автоматизацийӗнчи проектсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Предприяти аталанать, анчах та патшалӑх кӳрекен хушма тӗревпе туллин усӑ кураймасть, палӑртрӗ Олег Николаев кунта лару ирттернӗ май. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлеме палӑртмалла терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех ӑслӑлӑхпа техника тытӑмӗнчи пӗчӗк тата вӑтам услама аталантармалли фонд тивӗҫтерекен хушма майсемпе те туллин усӑ курмаллине каларӗ. Асӑннӑ фонд 17 ҫул ҫамрӑк ӑсчахсене хавхалантарать, инноваци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме майсем туса парать. Паллах, ҫак предприятине курсассӑн пӗринчен савӑнас килет. Предприяти ӗҫлет, ҫынсем хӗвӗшеҫ, станоксем ҫаврӑнаҫ. Вот ҫамрӑк ачасене те ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ грантсемпе палӑртрӑмӑр. Анчах та совещани вӑхӑтӗнче курӑнчӗ ҫак 17 ҫул хушшинче темиҫе ҫер шухӑш, ҫакӑн пек лайӑх шухӑшсем ҫуралнӑ Чӑваш Республики шутӗнче. Ҫав темиҫе ҫер шухӑш хушшинчен вунӑ предприяти кӑна пурнӑҫа кӗрсе ӗҫлеме пуҫланӑ. «Умник» конкурса 150 проект тӑратнӑ. Пултарулӑхӗпе палӑрнисене 2021-мӗш ҫулсенче хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме 500 000 тенкӗ грантсем парӗҫ. Ҫак тӗревпе усӑ курса тӑхӑр ҫамрӑк ӑсчах ҫитес вӑхӑтра хӑйсен проекчӗсемпе тӗплӗн ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫак юхӑма тимлӗх уйӑрни, ҫамрӑк ӑсчахсене хавхалантарни экономика аталанӑвне те витӗм кӳрет, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Юрий Марков.